Patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat para sugpuin itong COVID. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Kung andyan ang military to enforce you to obey itong community lockdown, sumunod kayo dahil para sa inyo yan. Unti-unting uusad The challenges are daunting but we will not be defeated because we have a strong faith in God. Totoo yan. And in the resilience of the Filipino people. Totoo rin yan. unti-unting liliwanag. In the fullness of God's time, we will have a hopefully a COVID-free December. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. Isang mensahe mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Ako ay tutula mahabang-mahaba tungkol sa chocolate drink na malinamnam na abay sobrang sustansya pa. Tikman ang Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Meron itong taurine, probiotics, omega-3 DHA at chlorella. Kasama din ang herbal extract na gotu cola, acai berry, cocoa at spirulina. May natural na pampatamis ito ay ang stevia. Kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Available at leading grocery, drugstore and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Choco linamnam, healthy sa katawan. Papagayam, may isa manin mo mininom ti Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix, itintay mga gan. Anya, yung complete name mo tatay, kuya? Carmelito E. Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarat. Ano ti awan ti Ubrayon, kuya? Ako, di sir, farmer si di sir, di pag-ubra. Bali, diyan ka mga diabetic o di sir, ako. Kung nga bakterya ko na daman, sir, Nagpurla, bacteria di dyan. Diabetic to. Ngam kano kayo nga nagsakit? Pinanipod di July sir. Kumusta nga itat kuya? Medyo simbarata ba, si sir, nanipod di diminong. Kidi ko sir, kat medyo nakapsuta kidi nga ko, nakamaka puting nga makabangon. After 3 days, marinalata la primix sa ti resistensya sa napantibag pagi ko, dati kas nalagaan. Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangagan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangagan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Ket ita atuyen ti angkorman niyo. Naimbag nga bigat siyamin nga sa ngapada, haldaw ti Huwebes sa 5 ti mabilang ti bulan ti Nobyembre tawen 2020. Iti dahil tayo daway ket kami manin isang bay ti sabali pa parang ti programa tayo Sirmata ni Ilocano agdarang gay tayo nga nato oras sila 7. Kasangwan ng intay danon digiti papaulo digiti kangrunan ngintay mapagasaritaan makadkadwa tayo nga agserbi iti biyang ti technical department ni Engineer Marca Tuliao, Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Sadjan, kasama tan mangkitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Ken tinumuti biyang ni Ronald Domingo, kumabkablao kada kayo tinaimbag nga bigatyo amin nga sangapada, agraman meten nga intay kablaawan di kita dumdumeg kada tayo iti Facebook live tayo, ken ti YouTube channel tayo, iti na dumaduma nga paset iti lubong. Ken hanyumet nga kalipatan gayem kinakabsata i-like and share ti programa tayo tapno di kasta ket adado tayo
nga agdrangay ken wagas meten intay palagaam mo ken panagpapagayam. Okay, iti daytoy gundaway, intayon pangablaawen ti partner tayo. Yes, good morning partner. Good morning, partner. Ken syempre kariti amin nga mangtatrabay ti programa Sirmatan ni Ilocano. Itinagan ti gobyerno probinsyal nga dadauluan iti nagaget na singpet na anus managayat ken managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office sila dadauluan to officer in charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal. Tinaimbag nga oras sa di naman napaset ti lubong iti ayan nyo. Nga ro, dadtoy dagiti papaulo, dagiti damdamag tayo itatang bigat. Dagiti kangurunaan nga intay dasar nga pagsasaritaan iti daytoy nga bigat iti Huwebes, Nobyembre 5, syempre dati update iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Medyo saan nga napintas iti nang sarabo kada tayo iti daytoy nga bigat nga maket di panaanan iti nananay nga detalye dati update iti COVID-19. Idi kalman ket na iya sayangkat iti panagsagana iti Provincial Disaster Risk Reduction Management and Resiliency Council iti Baguio Sioni. So ipadanon tayo iti narway nga napagsasaritaan iti panakaisayangkat iti nasaong taripnong kas panagplano kari iti rumbeng nga may patungpal iti kanitong sumaplit iti probinsya dati tatab Baguio Sioni. Ken kastameten dagiti update dagiti maipatpatungpal nga proyekto iti maikadwa nga distrito iti probinsya ipadanon tayo dagiti sumagmano nga paset iti panaki-ininuman ken kuana dagiti kadwa tayo dagiti kamkaming iti media iti panakinuman ken district engineer Matias Malenab iti laing kalman iti DPWH second engineering district tapno amen tayo dagiti maipatpatungpal tatta nga proyekto iti maikadwa nga distrito iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So dagito iti kangrunaan nga intay dasar iti panaganayas ti programa tayo ken syempre barbaring may kanta iti gundaway nga makaininuman kidati Ilocos Norte Youth Development Officer iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ni Mr. Willie Jake Sibat. May naikidati panangrugin ito nabigat dati maiswat nga Youth Ilocos Norte Youth Convention. So damagen tayo ito no kasano iti panakaiswat na takas dati rakurak ni SK Federated President Rafael Chua Medina iti laing kalabes ket pagbalinenda nga serye wenno iti tunggal aldaw iti Biyernes ket maisu iti panakaiswat tata dati online nga youth convention iti probinsya tayo. Dagiti daduman tupay nga damdamag iti gobyerno probinsyal ipadanon to tayo dagiti kakadwa tayo iti Communications and Media Office kangrunan na kini kasamang Rosita Macalipis ti Vice Governor's Office ni kasamang Frances Alegre ken tatang aldaw Huwebes dati trivia nayon nga impormasyon kanadal ipadanon to kada tayo ni Apong Glenn. Kaya nakasama tayo na partner dagiti met reports nga iya padanon dagiti field reporters tayo hanipod iti estasyon RPND Sir El Radio Ronda Batak babaen ken ni Jefferson Narciso ken ni Glorina Bayudan ken pakiramanan to ni station manager Rodrigo Sadjan ken kasama tayo na partner before nga inta rugyanan ti mangipadanon kadagiti pakabuklan dagiti na iya padanon nga damdamag itatang bigat ket Keta intaman na laingin yun una ha partner detoy pakamo manibo diti Ilocos Norte Electric Cooperative kada detoy serbisyo ti una dati ti panagpukaw ti serbisyo ti kuryente itatang aldaw when into no bigat sa isgayam into no bigat gagayem ken kabsata alas 7:30 gingana ti oras sila sa ICT Rabii sa nga pulang oras ken 30 a minutos dagiti lugar ang mapektaran ti Barangay Surong, San Juan, Santa Matilde, Karusikis, Tadaw, Puyupuyan, Naglikwan, San Isidro, Ngabangab, Karusipan, Darupidip, Dadaiman, Tabungaw, Dilanis, Binsang, Poblasyon 2 and 3 and some parts of Barangay Poblasyon 1 and 4. Ken itiili ti Bakara, ti Barangay Pasngal, Kabusligan, Kadaratan, and Pungto. Causes of interruption, relocation of poles affected by the DPWH road widening project and distribution line maintenance. Dito nga pakamo, aga po iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Laglagi pa nyo, into nabigat, Nobyembre 6, aldaw ti Biyernes, alas 7:30, tibigat, aging gana ti oras nila sa Istirabii. Dagiti lugar nga napiktaran, kas dagitay dinakamat kon. Okay, tinate kong daway, intayo niya insigida, lawaten, ti trivia tayo tatangal daw, babaen ka ni Apong Glenn. Apong Glenn, naimbag manin nga bigat mo.
Good morning. Imbag nga bigat yo. Imbag nga bigat ka digi jag dingding ti Sir Matanilo kano. Kan kata kayo met kasamang Ronald ken kasama irin trivia tayo itangal daw ket about dala ti Rizal Park. Amuyo ka di nga saan lang nga di Manila ti ada Rizal Park daw no dayday kung kunada nga Luneta kung bisa dito Rizal Park. Ada pa Rizal Park tayo dito ilawag nga dito makita itamyan ng Tasintinyal Arena when the park so na ti amu tayo nga Sheriff Mile jay Rizal Park kaya ayok ti mapandita iti ubing agtad the swimming pool na. As it is MMSU in cut and second inch iso nga wagan ta pa nga University Belt dito ilawag. Kaya mambuyo ka di nga ada 118 nga Rizal Park iti intero nga Pilipinas kasi kado na. Kasi di kabanwar ni Jose Rizal kas national hero tayo. Kasi tinipatakdal nga estatwa dito Pilipinas 118. Ngem given nga Pilipinas ado nga talaga din patakder. Ngem tinakaskas daaw amuyo ka di nga ada Rizal Park ijay China. Opo, China. Ito nga Rizal Park ijay China kaya ada kalawan na nga 5 hectares. Apo naglawan 5 hectares na doon. Naipatakder iso na ijay People's Cultural Plaza ijay Jinjiang City Yongkwe Village. Apo na kompleto ken open iso na ti publiko iti January 2003. Di nakapatakderan na dito nga Rizal Park ijay China ket mapapati nga ancestral home ni Dr. Jose Rizal. Dito nga ito ikan mga nagigyan dagiti lulo ni Jose Rizal. Mapapati nga dito lulo na ket ni Keyinan. Ngem iti nagbalin nga Kristiyano, nagbalin ninay panagan kung na ti Domingo Lamco. Ken mapapati pa nga nag-migrate dito isuna dito Pilipinas 300 years ago. Apo. Dahil nga ron ti pakistoryaan ti Rizal Park. Ti ayan tayo ken ti kanakkilang nga Rizal Park. Iti balas yung tao ngay China. Okay, sampai kumatanda man nadal yun. Nga trivia tayo nga nagkapugan amutin. Okay, dasan kasamang Irene kan kasamang Ronald. Sampai kumatanda mo bye-bye. Bye-bye, Apong Okay, Glenn. bye-bye. And thank you very much kani Apong Glenn. Okay? Meron nang igan manen ti trivia tayo tatanga aldaw. Deto'y pakasaritaan. Deto'y Rizal Park. Ado gayam partner 180 gayam tinaimuntar a Rizal Park iti interemente nga pagilian. Ken dati kadakkelan iti ruar ti pagilian ti nga Pilipinas na ipasdek ijay China kasamang Ronald. Okay, nangyatulodan iti oras sayon alas 6:20 iti aday tagundaway intero den rugyanan nga idanon dagiti naisagana aramen ken saguday iti programa tayo intayon iti COVID update gagayem ken kabsat daytay may isang ili iti segundo distrito nga permit ragragsak digitay opisyal ken kastamiten kadagitay umili gapuanan ta awan daytoy nagapositibo ti COVID-19 iti lugar da ngem bigla nga addamoten gagayem ken kabsat. Okay partner? Yes, partner. So kasi ti nakunam ket medyo nakalaladingit nga damag para iti probinsya tayong Ilocos Norte ken syempre kang rudan na iti ili nga dingrasta dayto iti kaunaan nga positibo nga kaso iti COVID-19 iti nadakamat nga ili kasamang Ronald. Ngem ti pagseatan na ket may sa daytoy nga returning overseas Filipino wenno ROF kasamang Ronald tiket taga barangay Madamba ti iling dingras. So pay ket diti lugar ni kwa ni Apo ABC President dita dingras ni Apo Elmer Verdedero. Okay. So iti dayto yan iti may kasanggasot talupulo ket talong kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Agtawen daytoy iti 20 ket inem may isang lalaki ken kasamet ten nagkapo ijay Saudi Arabia. Ket ti pagseatan na asymptomatic met ket di iti nadakamat nga pasyente kasamang Ronald. So awan iti rumbe nga pagdanagan dagiti taga dingras ta saan pa nga nakaawid iti nadakamat nga
ROF tayo iti barangay da ijay madambang imket di na idiretso iti isolation facility iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ket dagiti daduma nga positibo nga kaso iti COVID-19 ket napintas iti panakaasikaso da ken namnamaen tayo nga iti mabiit ket makarekobre metlang dagit na nanay makarekobre dagitoy babaen iti tulong syempre dagitay nagagaget ken kastamet ten alerto ken aktibo nga frontliners iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So iti agdama innem iti aktibo nga kaso iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte agpapada nga taga maikadwa nga distrito. So manipod iti distrito tayo ditoy may kadwa nga distrito dagiti tatanga innem nga aktibo nga kaso iti COVID-19. May sa ijay Badok upat iti siyudad ti Batak ken may sa ti Ili nga Dingras. Paspasig partner nga taga second district dagitoy dagitoy active case iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Iti first district ket Awan Pulusen, di ba? Roger, kasamang Ronald talaga nga iti agdamaket zero case ang mga nakaawi daminan dagiti tata LSI ken ROF iti umunang distrito ngem data lang ta kitain tayo ta adupay talagang adu dagiti interesado nga kakailian tayo nga agawid iti bukod dan nga probinsya wen ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ket kaskita kanayon nga dakdakamatin ni Governor Matthew Marcos Manotok masapul nga ipay tayo tinanay nga suporta arakupen tayo dagiti kakailian tayo nga marigrigatanen kadagiti lugar nga nagturunganda na pananda ket desidido wenno determinado dan nga gawid ti probinsya masapul nga ipay tayo tinanay nga suporta ken kastamet ten panangarakop iti panagsublida iti bukod da nga lugar. Anang tatma ko na digitay apo nga barangay bueno dahil digitay official ti Ili dita Dingras Ilocos Norte ta natay panang diskribirtan datay nakamaymayat jay panang ibagbagay din apo Mayor Geoffrey Sagid or ni Vice Mayor Erjo Valenzuela nga nakaragragsak data awan ti kailyandang nagpositibo iti COVID-19 nga pasay ko nam kasamang Irene daytoy ket may isang ROF nga daytoy ket naggapo di Saudi Arabia di ba ubing na ubing pa 26 years old apay nga ta manu nga tatawon na dinag abroad baka 23 aya wen siguro kasamang Ronald 26 years old ket kaubingan na alay bagam latang 3 years contract isunaan ijayem. So mga 23, 22 na idimapan kasamang Irene. Roger, ang mga napag turpus na iti kolehyo ket napanen kasamang Ronald iti ayat na nga makapag-serving nga dagos karitay naganakyan kuana wenno dati maadaan iti madagdagos nga trabaho ta talaga ngamin nga medyo adarigrigat iti makabiro iti napintas nga trabaho iti bukod tayo nga lugar nang nangruna kariti kalabes nga alaldaw ngem kadagito ket ininut met ket din nga umadado ti mabalin nga mapag-serkan iti probinsya kasamang Ronald. Natured ti pakinakim na kunasem ko lang kasamang Irene ta naganuspay la inorarigem ket naganuspay lang ti panagpampanunot na kastay na kunam ti apresyar tayo digitay kastoy nga agtutubo ta matalyaw dati rigat tinagannak da ken detay kayat dati insigidang maadaan ti pagtrabahuan digitay dadduma pero dulos beros digitay estudyante nga pagturpos dakit agasawadan kasaman Irene. Ngarot kasamang Adapay digitay agbasbasa nga adat ti kaliblib indan ato ti kastan kasamang Irene so nga appresyaran tayo digitay ubing digitay agtutubo nga kasta nga ti panunuten da ket detay rigat tinagannak kadakwada ken kasamet detay rigat da nga tumulong iti familyada kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Okay, no dapat detay additional ti COVID update iti probinsya tayo kasamang Irene kastahin ako ng tatay nakadadig iti sagana tata aramen ken saguna iti programa tayo kasangwa nang intanto galawat kadag iti reports ken ipastrike tanto digitay sumagmamanong pagsapulan tayo kasamang Irene. Dati update kasamang Ronald dagitay dimalan iti testing facilities tayo iti dati rapid antigen testing iti kadagitay borders iti probinsya tayo ng Ilocos Norte nang nangruna iti amyanan wen iti Ila Pagudpud ken iti Abagatan iti iling Badok kasamang Ronald. So as of idi Nobyembre 3 kasamang Ronald ket talugasut 7 ket 8
Iloilo. Dagitay naipadalan iti datoy antigen testing kasamang Ronald. Ijay pagudpud 50 ket mesa tinaiapadalan kidatoy antigen test aga papada dagitoy nga nagbalin nga negatibo. So ijay pagudpud idi Nobyembre 3 ket mampabuten ti 1,000 siya magasuto patapul ket 2 dagitay dimalan iti antigen testing ket kadagupan iti naso nga bilang 1,000 siya magasut 30 ket inem dagiti negatibo. So kaipapanan na nga inem dagitay nagpositibo kasamang Ronald. Iti iling badok talugasot to patapul ket 7 dagitay dimalan iti dati antigen test ket ti agpapadamet dagitoy kasamang Ronald nga negatibo. So napintas nga damag datoy kaado dagitay dimalan iti antigen testing idi Nobyembre 3 nga mababot ti talugasot siya mapul ket 8 duwa lang iti kurang na tapno patagasot ket agpapada dagitoy nga negatibo kasamang Ronald. So iti pakadagupan dagitay naipadala naipadalan iti antigen testing iti probinsya tayo nga Ilocos Norte agpapani di Nobyembre 3 ket 10 ket 5,000 sanggasut 7 ket 7 ti total dagitay negatibo 10 ket 5,000 sanggasut 40 ket 6 ang kaibatugan wenno kay papanan na iti kada iti 50 ket maysa nga nagpositibon kadagitay dimalan ti antigen testing iti borders ti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald. Okay, kasamang Irene ala ket napintas nga damag kunata at detoy kayget ti probinsya tayo nga digitay mang test kunatayo man kadigitay sumrek iti probinsya tayo ket kaadwan pay laeng. Halos ito pay ket amin ket negatibo ti resultada kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Ket sakbay kasamang Ronald nga aga pa komersyal ka ipadanon ta nga ulit-ulitan ta nga ipadanon kadagitay kaprobinsyaan nga adda iti problema iti salon adda kang runan dagiti adda iti bukol na nyaman nga bukol ti adda kada kayo nga agkasapulan iti operasyon ipakpakamumi nga adda iti sagot kada tayo ni Senador Amy Marcos nga libre nga panag-opera when dati libreng operasyon kaditi adda iti bukol na. Dati kaskadati di nakamat ni Dr. Norman Rabago idi laing kalman dati bukol operasyon Amy solusyon. Dati iti sagot kada tayo ni Senador Amy Marcos iti dati umadanin nga panagkasangay na into no Nobyembre 12. Ket ipalpalagip mi nga nang rugi idi laing kalma Martes Nobyembre 3 dati panagawat dagiti panagawat iti Carmeli Hospital kadagiti interesado nga dumalan ti operasyon mapan kayon agpailista tapno iti kasta ket makita no kabelan yo wenno rumbeng nga maopera dagiti bukolyo tapno iti kasta ket mairaman kada kayo kadagiti mai-schedule nga maipadalan iti operasyon mangruginto no Nobyembre 12 agpatinggay ti 14. So dati tata screening ket nangrugi di Nobyembre 3 ken agpatinggamet into no Nobyembre 10. So masapol nga gundawayan nyo dati nakapinpintas nga sagot kada tayo ni Senador Amy Marcos ken syempre iti panakikamayet ni Governor Matthew Marcos Manotok nga mangipaimet kada tay libre nga antigen testing kadagitay tata dumalan iti operasyon gaputa masapol nga makita no kasano iti kinatalged iti salon atyo sakbay dati idadalan nyo iti operasyon. So kang runaan man nga guti-guten ta kasama ang Ronald dagitay kalugaran tayo ditoy syudad iti Batak nang runa dita barangay tayo dagitay barangay officials kita nyo mga no dagitay adda iti bukol nang kabarangayan tayo ket isuda iti alukuyan nyo wenno iton dayo ida ipakamuyo kada kwadang adda dati maisengkat nga libreng operasyon iti Carmel
Family Hospital into no Nobyembre 12 agpatingga iti 14 ngem ket di dati screening ket man narimaanen ken agpatingga into no Nobyembre 10 kasamang Ronald. Di ba dapat din nabasa kay Kalman nga di ba dati target dati bilang digitay operasyon dahil no makita nga ado ket akomodaran da kasamang Irene. So data tinapintas nga damag kasamang Irene nga hanga DJ for example 50 di talatan nga tumangtangkin nga 50 ngem napintas ta no ag-extend jay 50 ket akomodaran dalata kasamang Irene. Roger kasamang Ronald data ket paset dati napingat kang kalikagom da Senador Amy Marcos ken ni Governor Matthew Marcos manotok nga masigurado iti kinatalged iti salun at dagitay kakailyan tayo dito Ilocos Norte kasamang Ronald. Okay, tiya data kung daway partner kasangwa ng intaag komersyal tapno tuloy-tuloy to intalawaten digiti umuna nga bansada ti reports digiti kakadwa tayo intayan lawaten diti report padano kada tayo ni Jefferson Narciso. Ada signalatan ni engineer. Okay, intayan lawaten diti report ni Jefferson Narciso. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Jefferson, good morning and please go ahead. Pansara ken ni Barangay Chairwoman Lourdes Estrada iti Barangay Pansyan iti ili ti Pagudpud inlawlawag nano kasanuan na wash out ti nagmulaan ti Gemelina ken Nyoga. Pasar ken Estrada agarup 25 metro iti kaadayuna manipod iti Karayan tinagmulaan iti Gemelina ken Nyoga. Kunana at tiya nakamulaan na kadigitiket pribado alote, tiya na iraman kalpasan alimawa ti ayos tiya Karayan, ken ti paggapuan ti danum na ket iti bantaya. Inayo na pay at ti boundary ti Barangay Pansyan ken Barangay Pasaling, ket dakkel a Karayan ken napasamag ti apan nakawash out tiya nagmulaan kadigiti kay kayo, kapo iti panagtutudo na gubway iti bagyong Rolia. Kabayatan na kung ti kapitan a pagsasaritaan dan tupay no anya ti aramiden dang addang seknan iti daytoy. Para ti RPN DZRL Radyo Ronda Patak, Jefferson Narciso reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you very much Jefferson. Kadaytang damag manibali jay Pagudpud Ilocos Norte pakasiknan digitay nawas out nga nakaimulaan kadigitay pinuon ti kay kayo kat amom dita Pagudpud partner ket talagang idina-interview ta di Sabado ni Apo Hepe ket talagang awan sarday na nga agtudtudo kunana idi rod mas daawak idi mayak ti batak ko ito etatat ti batak kunana ket nakainit ijay Pagudpud agtudtudo lumlumuton ti aglawlaw kunana kasamang Irene. Na dakamat mo metlangen kasamang Ronald iti tatapanawen iti amyanan nga paset ti probinsya tayong Ilocos Norte iti agdamaket nakabayog iti pagsenyalan numero 1 iti sumagmano nga ili iti probinsya tayong Ilocos Norte kasamang Ronald. Saan nga iso amin kasamang Ronald? Iti amyanan lang kang runana iti Adams, Pagudpud, Bangi, Dumalneg, Burgos, Vintar, Pasukin ken Bacara kasamang Ronald. Dagiti karaman nga na dapawan iti Bagyo Sioni kasamang Ronald kidatoy tatapan ang dupduprak na iti amyanan nga paset iti pagilian tayo nga Pilipinas. Talaga nga at the boundary na pailang ngaya. Wen Bakara. Wag as nagtalawag bakit patingga mo kadajerang taylang. Wen kasamang Ronald. Alawan kat alag karkararag tayo oray nakabayog ti signal number 1 kaya diti sumagmamano nga ili dito'y probinsya tayo kang runana iti mamyanan na paset ti probinsya alaket agkarkararag tayo ti ayan tayo tatakit permi nga inmulagat na ti init kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Okay, agsublinto ti programa tayo kalpasan ka dagiti sumagmamano nga pamalagip. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 6:35. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad.
change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay digiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Ti salunat ket isu iti kapatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalus tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti siyudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat saanen nga agpangadwa ken saanen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti siyudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti siyudad ti Batak. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeng. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. Sirmata ni Ilocano. Okay, partner, iti aday tayo kundawa, intaro din iti interview portion, ti programa tayo. Okay, go ahead. Yes, partner, kita nakagasgasat ta iti daytoy nga gondaway kita makaininuman ta iti live ti Ilocos Norte Youth Development Officer ni Mr. Willie J. Sibaat kasamang Ronald ket kasangwanan nga agdamag ta wenno pag saludsudan ta ni Sir ket talanta pa iti pangablaw na karitay mang tartarabay ti programa tayo sirmatan ni Ilocano. Sir, kadwa kintoy ni kasamang Ronald Domingo so tay
pangablaw mon sir kadagitay kaprobinsyaan tayo. Good morning sir. Good morning ma'am, good morning sir. Ken good morning met kadagiti amin nga digding ita nga oras ket sabi ko mata Joray kasi ti panawen ket we're still very well naimbaglag sa iti panagbiagay sa itat kadagiti nga panpanawen. Yes sir, ket kasi tinakunam no pay kasto iti panawen ket into no bigaten dati naka-schedule nga panang rugi dati online nga pa nakaiswat dati Ilocos Norte Youth Convention. So kasanon iti pan nakasagana iti nasaong nga aktibidad sir? When dajing harut ma'am at last year Phuket in-implement tayo edi impuna nga Ilocos Norte Youth Convention iti December iti bakara tattaket very challenging apo iti mangi-implementar iti convention lalo ket mabalin iti mass gatheringen. So ti plinano ti Ilocos Norte Youth Development Office tatamam ket virtual. So ti pamian min apo ket online. This will be publicly shown to the full internet through Facebook. So kayo mo natin nga episode apo ket may upload tong bigat every Friday apo ti upload tayo until this December. So mabaling nga buyain dagiti mga yat nga mangbuya around 5 to 6 p.m. J official Facebook page TC Rep Express po. So kasi ti nakuna ni SK Federated President Rafael Chua Medina itay laing na kalagasir ket tunggal aldaw iti Biyernes nga maiyuswat dati tata Youth Convention ket agduduma dagitay topiko nga mapagsasaritaan. So anya dati umuna nga maidasar nga mapagsasaritaan ti dati first episode na into bigat sir. So nung bigat apot iti unang episode at dagiti speakers tayo nga agapo from the SK kin dagiti council iti agtutubo. So we have invited ni PPSK Rafael Salvatore Chua Medina, another ket ni Sir Raj Bismonte from the movement against plastic pollution kini may isang SK chairman from Pintar ni Chairman John Paul Enriquez. So ti pagsasaritaan da apo ket ana ba dagiti reporten no ana ba dagiti naduma-do mga programa project iti agtutubo nga Ilocano particularly dagiti SK chairman and youth organization tayo iti Ilocos Norte no ana madagiti naobraan dan or contribution da during this pandemic. So that's the first episode po. Dagitay sumarsaron no sir nga episode into no Nobyembre 13, Nobyembre 20, 27. Upat lang no ko nga episode sir. Bale nangisagana kami iti 8 nga episode po ma'am. So until December deto tapos ti December. So ti sumarsaron no apo episode 2 Shakin ni Mr. Harvey Ganotisi from the National Youth Commission no pinagsaritaan mi no met iti in the perspective of an LGU. So madagiti programa projects iti LGUs tayo for the youth kat nga pandemic. Third episode would be about mental health. That iti ni isang kapipintasan actually ta iso iti kaslang dapat nga pagfokusan sa nga panpanawen since narigat talaga iti napaka-challenging. So talaga affected ti mental health ti aming kailyan tayo. We have invited Miss Marity Valiente and Miss Divine Sevilla. They will be talking about mental health iti this time of pandemic. We have episode 4, the social network. We have invited Miss Cherry Joy Discaya and Miss Ina Blanco
from the DepEd and PIA. Pagsaritaan damit apo iti social media no kasanumat makatulong iti tatanga pandemic. Episode 5 we had Money Heist. We have invited Mr. Giancarlo Caldito and Miss Joy Salvador. Same apo no kasanumat iti operations iti dagiti MSMEs, dagiti businesses. So we have 2 entrepreneurs to talk about no kasano da naka-cope up tatanga pandemic. Episode 6 apo, everything about Ed. Deputy medyo talaga nga very high caliber discussion kasi we have invited Ma'am Phil Maeda of DepEd Lawag City and Dr. Shirley Agrupis iti MMSU. So pinagsaritaan da iti kasano iti education system in the perspective of the administrator or at the administration. From the perspective iti higher education institution from the Department of Education. We have episode 7, Ilocano class. Dating netket kasano iti biyag iti estudyante at tanga pandemic. So it's a new normal system for the students. And then lastly apo, which will be aired on the December 25, Christmas na Christmas, we'll be hearing from the governor itself. Together with our junior governor this year ni Aldrin Soj Gamayon. So kadwaen na apo ni Governor Matthew J. Marcos Manotok kaslang tinto pagsaritaan danto met mamket anan to iti kaslang overview iti napasamak iti youth development iti Ilocos Norte. So kasanumet sir dati tata araramiden iti opisina yu tapno magutigot yo dagiti aga tutubo nga mga suporta kita dati tata nga pan nakaisayang kat ti online youth convention sir. So firstly puket nakiko-coordinate kami iti naduma-duma nga departments particularly for the particularly sa communications and media office so da iti gamay da iti how to man social networks. We have coordinated with them. Second, ket nakikoordinate kami with iti Scholars Me. Actually, so that may isa kadagiti partners mi no kasano mi in-implement detoy. So another is makiko-coordinate kami iti different LGUs through the youth development offices through the SK Federated President po. Iti panagkitam sir anya dagitay maipaay na nga tulong kada iti aga tutubo dati tatangapan nakaisayang kat dati youth convention sir. So dati nga apo napili mi dagitoy nga topic since iso talaga iti one of the ang mga issue ng talaga nga challenges nga mapaspasamak kadagiti agtutubo no kit-kitamket talaga nga very related iti pandemic, very related iti agtutubo. So I think it's very timely nga dagiti iti topic nga intay ipakita kanyada tatno maamuanda no anan tupay iti or they can have ideas no anati dapat nga ubraen dapat tangapan panawen in terms of education, in terms of creating networks, in terms of their mental health condition, and so on po. Sir, kadwa kito ni kasamang so dati latan last message mo sir para kadagitay agtutubo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte sir. So again apo kadagiti agtutubo nga agdingding nga tatanga oras ket sapay kung makaingkay lata ited iti panagtultuloy nga suporta kadagiti na duma-duma nga programa iti provincial government of Ilocos Norte tahaan laing mat nga ti office miti ag of offer to youth development office, so the entire provincial government ket adalata. So sapay kung mata
ipakita tayo iti kina resilient tayo sa tanga trying times sa tanga pandemic ket. Okay, partner, deta nga rod deti ano tawag pay? I-message mo latan oreta wala i-message mo latan partner keta basit ti oras tan. Okay. Alawen kasama lawan kata digiti kita tata aktibidad iti biyang dagiti agtutubo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ta napintas kasama nga Irene ta dagitay kastoy nga maararamid tapni kastakit dagitay programa iti biyang ti salinong ti gobyerno probinsyal ket maipadanon kada although kun natayo man nga haanda amin ket maka-attendar syempre dagitay leaders da iti intunggal barangay wenno syudad wenno munisipyo ket maipadanon met kada babaen pailaing kadagitay SK officials kadagiti kabukbukudan da nga barangay kasamang Irene isut nga po nga nag-imbitar na pay kadagitay agbalin nga resource speaker da nadakamat na ni iti abiyang ti DepEd Lawag ken kasapay ni Apo Shirley Agrupis dito MMSU ken dadumapay nga adday ti panakay naig na iti biyang ti edukasyon kasamang Irene. Roger kasamang Ronald ket amang namnamatayo nga iti tutubo iti probinsya ket ipayda iti nananay nga suporta kida ti tatanga panakaisang kat ti Ilocos Norte Youth Convention tada iti ket paramet laing kadakwada kasamang Ronald Rumbeng nga maamuanda dagiti dagiti naduma-duma nga topiko nga mapagsasaritaan tapno iti kasta ket makatulong kadakwada nang nangrud na kaditi medyo adda problema na kada ito nga gundaway iti dati tatanga paspasaren tayo nga pandemya kasamang Ronald. Okay, alawin na partner tuloy-tuloy tintay panag danggay iti datoy nga gundaway iti programa tayo Sir Matani Ilocano. Okay, partner datoy digitay natendara medical man nga aktibidad mabalinin ngayon tayo padanonin tapno ka sakit maipadanon ta ken man moment digitay apo nga kakailian tayo nang nangruna daytoy naiwayat nga tarip noong idikalman namon tayo peta napantay pay kampo di Kalman nga dibati biyang ti kampo ken kasamete di biyang ti Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ket iso da amin tinagtatarip noong idikalman seknan pa lang kadetoy tatapang tati bagyo nga adday ti probinsya tayong Ilocos Norte kasamang Irene. Yes, kasamang Ronald dati Provincial Disaster Risk Reduction Management and Resiliency Council ket bukbuklen dagitay kaming iti Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Coast Guard, dagitay iti naduma-duma pay nga organisasyon kasamiten iti dagitay naduma-duma nga maseknan nga departamento ti PSWDO, ti Provincial Veterinary Office, Provincial Agriculture Office, National Food Authority, Department of Interior and Local Government ken daduma pay nga kaming iti PDRRMRC iti nagatendar iti nasa nga tarip nung idikalman kasamang Ronald gem deti padanon ta itata siguro ket napintas nga may padanon ta deti nagbalin nga mensahe when deti tata panangi paaymet ni Provincial Agriculturist Mrs. Norma Lagmay kedati assessment na kaditi tata dagiti mula nga pagay dagiti manalon iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ken kasamiten dagiti addang ramiden iti probinsya ta sagun ken kuan kasama nga Ronald ket 70% pay lang dagitay tata inmula nga pagay dagiti manalon iti naapit agpapan kadagitoy nga gundaway so dapat diti nabatbati nga 30% nga porsyento nang nangruna iti umuna nga distrito nga isuret tata dati posible nga sapliten dati Baguio Sioni kasamang Ronald so dati iti may sakaritay tatay padanon taken nayon tagtupay nga padanon dati met nagbalin nga rakurak ni Mr. George Eman Manuel dati Local Disaster Risk Reduction Management Officer met iti beneg iti Department of Education Schools Division of Ilocos Norte pagsarunmentan tulatan kasamang Ronald ken kalpasan na ket ipaitanton dati kapan panunutan tamet kadito itatang banbanag nga nataratar idila eng Kalman. Nga ure lang arod nga natiktikagan pa yun. We encountered around 217 million worth of agricultural commodities, especially pagay apo. Itinatikag kadagiti ren pederias. Okay.
Ti problema, di kita po nga manalon aside from nababati presyo, DJ pagbilagan data, agar-harvest jacket, agtudtudo. Iso nga ni Ma'am Amy, nagaramid ti programa nga Rice Rescue. Nga numabalin, adda ko maiti pang-rescue tayo kadigito yung pagbilagan damang ted iti gobyerno iti crudo hauling truck kada mamin. Ito nga madaman apot inventory me kadigito drying facilities inventory me numanut ayan na nga area ti madipay nagapasan tapno matulungan nagliman naron from the point nga ag-harvest di pagdrayan daki naging gana jay paglakad da jay NFA. Okay. So itatakakabsat na perdipay DJ Rincon diversion dam DJ ka Marcel DJ naganan DJ Pagudpud at 26 hectares apo iti na perding pagtagay 10.4 million ti worth DJ dam itatan dati 30% nga di pa'y naapit ket 15,000 to 17,000 hectares makaapit kay pa'y 75,000 metric tons times 10,000 that is 7.5 million kilos nga sobra pa'y apo nga kanin tayo. Okay, di pa nagsagsagana akas integrated tayo apo kat nukas pagarigan ta kuna ni Ma'am Cynthia kat nabababati level dati Ilocos Norte over that of Batanes kat ag storm surge no ag daluyo mabaling nga tumapwak DJ danom tibaybay dito iso nga timbagamin apo kadigiti apo nga manalong kimangalap ingato da digijay na harvest dan nga iririk ken ikandamot ti trapal tano pahanga mawarwar siya tang umisi ilata and then digita po nga mangalap imbagamin na po nga awam pala ti rumrumwar ket ibaot da digiti bangkada kadigijay na nga to nga ay kadigijay nga malayos nga lugar kunak Marcel kanda kay amin we have the right to protect our properties. Dagiti sanikwa, iuna tayo nga isepte. Nga most especially dati biyag tayo. Kano nakaseptikan, kadigijay an animal mon, makanumon, kadami nun, dayjay tulat tabagimon, iti septimon. Anak kasi daduma nga madamati, bagyo mapandapay lagtartaray nagyapon ti baka kadakalding data siruk tarangkay. Di kad malayos da, malmus da. Anyway, dama digiti Coast Guard tayo nga agalaw. Nga may mayatan dayjay awan al-alawom. Ti kaduanda ka po nga mangiwaragawag ngano mabalin awanan ti rumrumwar at the start of a very high ano tayo na dayan dati 1, 2, 3 ano dayan tatayo dayan bilang ti bagyon Cynthia signal at the start of signal number 1 nakasepti aminan nga sanikwa signal number 2 awan ti rumrumwaron nga papaanawa nga tattao iso nga digiti kuma barangay council iso da kuma iti tumulong DLG nga giwanwang kadigiti apo nga constituent tayo tapno awan apo iti rumrumwaron at the peak of the typhoon at dalaki di asin buggoong inapoy agbyag tayon hantay nga kasapulan nga mapan agdakdakiwas ti tempo or at the peak of the natural calamity. Daya kumapot i-advocate tayo. Isepti tayo tibiyag tayo, dagijay ko ka tayo, tapno di kastaket, nabilbilag ti pwersa tayo, nga manglaban kadigitoy nga natural calamity. Especially, kay kunakon, ni Apo Diyos, God can come and angry sea and can walk on stormy waters. Naimbag nga daw tayo aming kakabsak.
So dayay ni Mrs. Norma Lagmay, ti Provincial Agriculturist tayo kasamang Ronald. So diretso talatan nga ipadanon iti panagsarita namet ni Mr. George Eman Manuel iti Department of Education, Schools Division of Ilocos Norte. That our schools, in the schools division of Ilocos Norte, we are willing to accept any identified persons or families to be evacuated who are identified to be in a hazard or at risk of or who are in place at risks of floods or landslide or something, whatever it is. You just have to notify po the school head, the process of which is just to notify the school head and request personally or via call or via text message, and immediately they will inform the division office, and we will immediately call our coordinator in charge of that specific school to open the schools immediately and accommodate all the evacuees, all our people, all Ilocanos who are in need of help, who are in need of shelter. Last Ompong, we've opened several schools for our evacuees, and we've provided as well food to augment while we are waiting for the relief goods from the provincial government of Ilocos Norte. What we are only asking the provincial government is in exchange of the accommodation we provide, we want to make sure, or we want to ask the authorities such as the PNP, the barangay tanods, or whoever is securing security in our schools, in our evacuation centers, to help us preserve the resources that the department has procured or has kept inside the vicinity of the school premises. Yun lang po. And again, we are ready 24/7. The Schools Division of Ilocos Norte will also be staying in our offices for any immediate concerns 24 hours hanggat may signal po. Pag nagtaas na po ng signal ang ating lokal na pamahalaan, ang Schools Division of Ilocos Norte DRRM team will also be staying in its official station sa division office to monitor the evacuation centers. Thank you po. So, DJ, tinag-sarod mo nga panagsarita the Provincial Agriculturist Mrs. Norma Lagmay ni Mr. George Eman Manuel iti local Disaster Risk Reduction Management Officer iti Department of Education, Schools Division of Ilocos Norte kasamang Ronald Kettichay iti biyang ti Department of Education nakasagana damet kasamang Ronald nga serpi 24/7 wenno iti unay iti 24 nga oras damet dagito iti opisina datap niti kastaket adari iti pakaidanunan iti anyaman nga kalikagom nadari iti eskwelaang kalikagom nga malukat para iti panakayuswat iti evacuation ket adadalata nga ag-responde nga dagos sa kasamang Ronald. Di kita partner kita talaga nga isudat ti umuna nga ag-responde no dali kita ag-patulong nga kakailyan tayo. Di ba tikang kanay nga mararamid ket no dali kita adaditi pangta ti bagyo kuna tayo malangin wenno sumangbay nga layos wenno nyaman dita ket iyunan ni Apo Gobernador Macho Marcos Manotok timang patawag iti atensyon dagitay masiknan nga departamento ay kasamang Irene kasama iti biyang ti PNP, iti biyang ti Provincial Veterinary Office, iti biyang ti Provincial Agriculture. Kanda dumapay nga masiknan nga ahensya kasamang Irene. Dagitay miyembro iti Provincial Disaster Risk Reduction Management and Resiliency Council kasamang Ronald talagang dapay lang detay bagyo nga sumsumrek iti Philippine Area of Responsibility ket dagos nga danetay direktiba ni Governor Matthew Marcos Manotok nga masapul nga sagana ti probinsya in kaso laeng nga sumrek iti bagyo iti bisinidad iti probinsya tayo nga Ilocos Norte tapno iti kastaket maisagana iti amin kasalang ita kasamang Ronald dagitay Manalon Mangalap isuday iti kang rudaan nga mapalpalagipan kasamang Ronald dagitay Manalon nga saan pay nga nakaapit wen nakagapas kadagitay tata
Nagiti pagay da kasamang Ronald no lakit di ta mabalinen nga gapasen ikalikagumdang gapasenen kada ito nga gundaway ket dagitay irik nga saan pay nga nabilag masapul nga siguraduenda nga saan nga mabasa kaditay ayanda kasamang Ronald tapno saan nga adada nga laklakaen dagitay negosyante dagitoy tata nga produkto da kasamang Ronald ket dagiti mangalap kasi ti pamalagip ni Ma'am Norma masapul nga iti nga gundaway na dawelen ti baybay saan yun nga idate ipilit pa iti mapan tumapog nga agakalap. Malagip ko lang ro detay di niya po Senador Amy Marcos ti gobernador iti probinsya ti Ilocos Norte ket kastan ti aramid nga digitay pakayapunan digitay taraken kasama tan animal shelter. Digitay animal shelter. Digitay balay nga naaramid ti indigenous material ken halang nga digitay nalakang rubpuogen ti bagyo wenno angin ket datay paano tay parang igalutanen galutanen ken wenno lagdaanen ken kasama tan datay panang apurana nga no digitay kasi na kunang kasama irem digitay mabalin nga gapasinen ore da pala berde na gapasin yon tapno di kasta ket haan nga madadael gapo pailaan kadi kitay sumangbay nga kalamidad sa bagay naadalanen di kitay apo nga kaprobinsyaan tayo kasama irin kita imtataket di ba detoy before ni Typhoon Shoni detoy super typhoon nga ni Rolly talaga nga adot nang yapura nga aggapas kasamang Irene Roger kasamang Ronald kan may sapi kare gayam kare tay pamalagip ni Provincial Agriculturist Mrs. Norma Lagmay dagitay taraken no malagip mo kasamang Ronald kare iti kalabes nga tawtawen nga iduduprak iti bagyo iti probinsya tayo ng Ilocos Norte ket addada dagitay kakailyan tayo nga na irisgo iti biagda gapu kada tay panagkalikagumda nga mga law kada gitay tarakenda kasamang Ronald so malagip tayo pa dita bintari di ba nakadaduti nalnalmes nga taraken dita nga baka ken dumapay oray pa ditoy sarat ken ditoy paset ti San Nicolas idi ket talaga nga adu dagitay yan anod kun tayo ta digitay met kakailyan tayo karaget da iti mapan mangyapon karigitay tarakenda iti igid ti karkarayan kasamang Irene Rogers ket datay meta pamalagip ni Provincial Veterinarian Dr. Loida Valenzuela kasamang Ronald karitay agiwayway iti tarakenda wen agiwarwar ti tarakenda iti karkarayan masapul nga datay no addan datay no talaga nga kahit yupay lang iti mangipan karitay tarakenyo iti DJ ayan ti karayan nga adu dagitay ruruot na kasamang Ronald nga ti panagkitayo ket adayo pa iti danom saan yung latan nga datay ibabaod kasamang Ronald datay parukatan dalatan dagitoy tapno iti kasta ket isarak da jay bagbagi damet da jay pagsayatan da wen no dati agbiglang aglayos kasamang Ronald ket makataray dagitoy tatang taraken kasamang Ronald san nga kasi di dati kalabes nga dati panakalayos dagiti naruay nga taraken ijay vintar nga nakagalot nga mindagi jay kasamang Ronald so no pay kalikagum damet idi nga isalakan siguro ti bagbagida dagiti tatang taraken awan tinaaramidan data nakabaud damet kasamang Ronald alamen na partner ket adado kumapay nga damdamag then kasama tan launen pay kumatiwan na adado kumapay digiti ipalaunta ti programa tayo Sirma tan Ilocano kunataman ket di ngem haan manen ngay palubos pa iti oras gapuna detoy nga gundaway intan aga shout out kablaon teman ni Donna Hervasio Granger stay safe ko na natoy ni Agbayan ni Lilibet good morning ko na natoy ni Manang Flor Dali Salapat good morning sir ma'am blessed day watching from Canada ko na natoy okay kumusta kanita pagdiyan nga Canada kaya kasabatan kablaon tayo pa ni Teresita Liberato Teresa Liberato kasabatan ni Kel Vicente Runduen ni Senon Ella Manzano Barroga Pambid kasabatan ti RSR di Baro Arimat kita datang nga grupo thank you very much met ti panagsusubaybayo ni Emma Kimoyog Arellano ni Elmer Romualdo C. Curameng ni Edita Madela Albano ni Lovely DJ Lombo hello Lovely DJ Balisakan laod kini Evkin Unsaga ko na natoy thank you very much kaditi so amin nga ag buybuya ken kasamatan dumdum nga giti syempre ti free channel tayo sa Istres 9 digita datoy Batak Public Market ken iti intermente probinsya tayo Ilocos Norte okay partner digita kablaaw mon before nga itultuloy ko ti ko mablaaw yes
manariman ti panagmonitor na kada tayo tatangag daway. Yes, kasama ang Ronald ken ni Kumadre Marilyn Inyosa ken ti Sibukel nga pamilya na happy watching. Kumadre, edi kalman ket thank you kun nakasama ang Ronald edi panangkablaw ta ken kuana ken kasama ten dagiti kaming ti pamilya nang emsadtan nga na basa pay. So thank you daham ti rumbe nga thank you kada kayo amin iti panang tartarabayo iti programa tayo sirma ta ni Ilocano ket no makatulong kami kada kayo iti panakamoyo kada iti na dumaduma nga programa ken aktibidad iti gobyerno probinsyal dakkel nga yamanen mi. So makatulong met kada kayo ag datoy nga programa ket yamanen mi no dadati maipaay na kada kayo nga tulong nang nangruna kada iti kaprobinsyaan nga kasapulan unay tinanay nga panarabay ket no adre iti programa masapul nga gundawayan nyo dito nga kakapintas nga programa iti gobyerno probinsyal tapno saan met nga masayang. Ken kasamiten syempre ni Manang Leonie Tungpalan, ni Mang Flora Goho, ni Auntie Carol Pagtama, ni Joyce Villanueva, ken kasamiten ni Josie Rukutan. Iti kalabes kasama ng Ronald kada iti ket very busy sa ni Joyce saan nga makasapang imket di dati recorded kanon. Agbuyan no katay show mi tirabi ini. Yeah, recorded iti bubuyan na kasama ng Ronald. Okay. Ken nakablawon ta pa ni Marites Kak kun ano toy ni Inamaji Tuna. Kumusta kayo dita Hawaii? Ken kasama tan ni Compadre Junjun Baichong, manipo dita Waipahu, Hawaii, ni Kabagyan Adriano Bulong, kasamatan ni Sir Ronald Salodares, si Compadre Jeff Cabias and family, ni Mami Feli Cabias, ni Manang Bel Perdido, Tapeklangaman dito Barangay Sangladan, Paway, Ilocos Norte, ni Manang Delia Ralie, kadudwa ko dito Hong Kong, ken kasamatan ni FJA Bragas Balisakan, ken ni Balisakan Laod. Kumusta kayo dita Singapore, kasamatan ken ni Rioli Morales. Alawen na partner, tayo nga ro din na pamakadamon. Ang sakbay dati pamakada kasama ang Ronald. Happy birthday. Kada ti nagabarin nga instructor tayo di ko iti college ni Dr. Ninfa Asya. Birthday na itatangal daw kasama ang Ronald. Happy birthday, ma'am. Kano pa di kitay listener sa dito Barangay Pias Norte, Curima, Ilocos Norte, di kita Daduyo family, kaya di kitay taga Barangay 26 Waig, Upay, Abulaw, Paway, na imbang bigat yun ta, kaya kasamatan di kita listener sa dito Nagbakalan, Batak, kaya dito Barangay Bawa West, iti Ciudad ti Batak, di kita Domingo, kaya Rondan family. Alamin na partner, nakapakadakakantatayan. Saan pa'y partner? Okay, go ahead. Iti nagan ti gobyerno provincial ng Dadolwan ni Governor Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office si Dadolwan ni Miss Maria Rona Isabel Dawang, tuy pagay miyong agyaman ti panang tatarabayo ti programa Sirmata ni Lucano, Irene Ringor. Kaya nakasama ten, nakadwata iti field ni Jefferson Narciso, itinagan ni Apong Glenn, kaya kasama ten tayo nakinumanta kasama Irene. Sino Mr. Willie Jake Sibat, Ilocos Norte Youth Development Officer. Okay, kaya kasama ten, nakadwata yung nag-survey di Biang Technical Department ni Engineer Mark Tuliao, Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Sadjan. Nangkikita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw, tuyo mo ti Biang ni Ronald Domingo, mangibat ba di tayo bagadamag na imbag nga bigat tayo amin nga sangapada, ken padaanan ti suwara programa kasangga at kalusugan. Babay na po. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manenda ti programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 7:15. Tarang at kumangon at lumaban sa Luzon, Visayas at Mindanao. Bayanihan ang kailangan natin ngayon. One Ginebra Nation. Isang